Bienvenida, bienvenido al día 19 de la meditación de los arcanos mayores. Aquí estamos, en mitad de la noche, desarrollando la intuición, poderes psíquicos, aprendiendo a navegar y experimentando todo esto gracias a la luna, dama que nos acompaña ahora mismo. El camino puede ser claro y despejado o convertirse en difícil y oscuro. Si anteponemos a nosotros mismos las nubes de las emociones que percibimos a nuestro alrededor, con total seguridad perderemos de vista la luna. Esto quiere decir que debemos centrar nuestro poder en caminar y afrontar nuestros desafíos personales. La luna nos enseña a intimar en la soledad, a confiar y creer en nosotros, estar atentos y así llevar presencia a todos los aspectos de la vida. La pregunta es, ¿soy capaz de estar presente a pesar de las embestidas de las emociones? Vamos a trabajar en esto. Hoy daremos fuerza a esa respuesta con un mantra sencillo. Es hora de tomar una posición cómoda y relajada, con las manos sobre nuestro regazo, con las palmas abiertas y hacia arriba. Cerramos los ojos y nos adentramos al templo interior, lugar donde nos sentimos serenos y calmados. Empezamos a apreciar la respiración, acompañando el aire sutilmente en la entrada y salida del cuerpo. Sonará un gong para dar comienzo al mantra y otro al final para dejar de repetirlo. Respiremos. Aquí el mantra. Permito que todo fluya sin identificarme. Mi atención está en lo más elevado. Permito que todo fluya sin identificarme. Mi atención está en lo más elevado. Permito que todo fluya sin identificarme. Mi atención está en lo más elevado. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ya podemos dejar de repetir el mantra. Traemos la atención nuevamente al cuerpo y poco a poco vamos a hacer respiraciones lentas, profundas y serenas. Durante el transcurso del día vamos a recordar y apreciar la importancia de estar libre de juicio para poder estar presentes. Nuestro es el poder y nos mantenemos elevados en el amor. Dejamos despejado de pensamientos y emociones el cielo, simplemente siendo observadores de la noche. Disfrutemos.